Nangna Miriamni mana officerni senaba kaluko paijagini masak matau hairo lek launa phajare mina kalak mi hoba pokadaba masakni office apne sak haga kadai de kari tawri khamkote pung kumari sena jauko mikuba ma hek sena hodaba matamda mi ngamo oijagini ngamo oikiba hebese loirabani ai oirabadi sigibna phaida maran yengaga lawbanina Ado noibu pung kya dabu hainage sidage dum pick up to haikibra Haidri Karangali pung amada haigimne ha pung ama haiba hojikti pung 12 ta da ngari ibani sidake doriba ma na ngai doda nang noi na ngai riba pelabani Hey lukrabi masadu da nang na leiraga nangi punsi se kari oidorige Ai nangbu thadokpa ngamoi Aibu thajabiyo Ai nang nungsiye Ai nangga kainaba ngamoye Aichu nangbu nushi nangbu pusiga thadokpa ngamoi lema nupa koi budabu aduk yamna chopna koi du kaigino nangbu nupa ka amta leijadrabo O pamadi nungsiradine khara su chop tare choppa himaladi laiman thunna chanbani kaunu se peksima paisalo uncle ayu thakjadi sera nupana bo natonda menjalaga se gal laun thaksaluse asengbaini ayu thakjadi nupa no biu thaktradi nupa manjadi me sidanine aina nupigi marana hingba talle na harise yupe amani thakpagi su nupigi ayaba yaudadi thakpa yadabagi mongda yam lurene nupigi marana hingbase nungdi nungaibenebu nupigi makhada leganbadi cheksinjo yengu tu uredana nupa amga taurise nangna Tao, nupigi marana hingba makoisina adamara harise. ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯔꯟ ꯆꯥꯗꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣ ꯍꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯕꯨꯁꯇꯕ꯭ꯔꯥ Amo Yarese Amose ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯦ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥꯅ ꯋꯥꯔꯛꯇꯕ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯌꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯌꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯆꯥꯁꯤꯗꯤ Manay! Ay minay masanay! ꯌꯨꯅꯦ Imay pa na warak taba! Minay macha! Minay macha wesu! Ngasi phawda nakhoi niya tadri! Manay! Ay driver ne! Ay dagi nupi ki driver hoy dada! Kana ki driver hoy kani! Nakhoi ma'am na yoda yengi ba mitiyang! Kalli ba wakal! Ay loy na khange! Adubu shima driver ki hai! ꯌꯨꯅꯦ Ay nupi ki baran nahimba! Nupa date! Adugu ay na maral ki yenga lauki ba sudate! Yari ba Balakaro! Natsado bidango! Masana makuna thong na lakta brana! Ay na mapapa na te! Natsado binay papa de!